Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Mi nombre es Rodrigo Peralta, espero que te encuentres súper bien y me gustaría hacerte la siguiente pregunta. ¿Te gustaría ser un técnico experto en carpintería y muebles de melamina? ¿Te gustaría montar tu propio taller y generar muy buenos ingresos diarios y vivir 100% de tu negocio y así pasar más tiempo con tu familia? Si tu respuesta es sí, este curso es especialmente para ti. Te invito a leer toda la información de nuestra página web donde encontrarás el temario, vas a saber cómo lo vas a lograr, poder conocer todos los beneficios que vas a obtener, conocerás unos increíbles bonos totalmente gratuitos si te inscribes hoy a nuestro curso. Y si después de ver y leer toda la información tienes dudas, preguntas, al final de nuestra página web encontrarás nuestro WhatsApp donde un colaborador de nuestro equipo te atenderá.